President William Ruto easya nũkũendeea kũkitana na ũlũsani na ndetĩkĩla ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ ungu wa silikalĩ yake. Ruto aneeneaa kyathĩnĩ kya kwambĩĩa waki wa ĩkanisa ya Anglican Church of Kenya kauntinĩ ya Kiambu, vala waweta kana ala mekwĩthĩwa mayĩkonia na maũndũ ma ũlũsani silikalĩnĩ yake nĩmekwĩthĩwa na wĩa mũĩ, kana nĩmekwĩthĩwa na wĩa wũmũ nũndũ nĩmekwosewa matambya me ma kĩmĩao kwĩvo kũtw'ĩthw'a wĩa woo. Na ĩndĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo Josephine Koki. Si tulikubaliana wera ni wera? Ama tulikubaliana aje? Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana ndetĩkĩla atongoi alũsani nthĩnĩ wa silikalĩ yake, aimakany'a kana alũsani onthe kana kyũma kyoo kĩ mwakinĩ. Kavindanĩ kau nĩwathuthya ene nthĩ kũendeea kũĩva koti, aimakũlya kũlivoti atongoi onthe alũsani. Tutalipa ushuru, lakini, si ndio? Hatutaki pesa yetu iibiwe na watu pale kwa ufisadi na ukora na matenderpreneurs na wengine. Mimi nataka nikuhakikishie Bishop, pale Kasarani nilipatiwa Biblia, nikapatiwa katiba, na pia nilipatiwa upanga. Hii upanga hii ni ya kufyeka hawa wafisadi wote na wakora wote. Hiyo, I will not spare them. Si namna hiyo? Mkilipa ushuru, nyinyi mniulize. Ikitumika vibaya, I will answer. Si ndio? Mimi ndio nitajibu. Kwa sababu mimi ndio nimeuliza. Na I want to promise you, mambo ya ufisadi, watatafuta vile askofu aliwaambia wale walevi waokoke ama wahame. Hata mimi nawaambia wafisadi wabadilike ama wahame Kenya, because we will not allow them. Kavinda kala ũkũvingũa ũmbano wa silikalĩ sya mĩtũko kwĩyo kũya mũsyĩnĩ wa Eldoret kauntinĩ ya Uasin Gishu, Mũsumbĩ Ruto kũkany'a ala mekonetye na ũlũsani mavĩndũe mĩtuo. We shall treat corruption at all levels of government as a high priority law enforcement issue requiring expeditious and decisive response. Regardless of position, office or status, any person implicated in the loss of public funds, whether in the national or devolved government, must encounter the punitive consequences of their action in full. O na ũu wĩ o vo, Ruto nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya ndĩendeea na kũkova kuma nthĩ sya nza, aiweta kana nthĩ yĩsa kwakwa na mbesa sya ngova. Kukopa left, right, center, mbele, nyuma. Hiyo nimesema haitaendelea, na nimekata mambo ya kukopa madeni by a huge margin. Kama nchi, hatuwezi kuendelea kukuza uchumi wetu kwa madeni. Tutakuza uchumi wetu kwa revenue ambayo sisi wa Kenya tutatoa, tuweze kupeleka Kenya mbele. We thank you. Ruto aneena kavindanĩ kala ĩkomanĩte na athaithi kanisanĩ wa ACK Saint James Cathedral kwambĩlĩlya mũlati wa kwakwa kwa kanisa ũsu. Ndĩ ripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Josephine Koki. Why don't you raise your voices, everybody?